Uf, toi frayáu. ¿Sabes d'esos díes que nun puedes colos coyones? Pues güe, en palabreru, frayáu. ¿Cómo ye-o? Pos que toi frayáu, que toi derrangáu, que toi rotu. Y munchos vos preguntaréis: "¿Pero tu de qué andes frayáu, manín?". Pues de la vida, de trabayar, d'andar per ehí de folixa, de facer deporte. Non. Frayar seguramente venga de fragulare, que en llatín más o menos venía a significar lo mesmo, romper, frender. Oíte que te frayo. Anque tamién podemos decir: toi escangalláu, toi esmagalláu. Quier decir que toi fechu magalla. Toi ablayáu, toi fechu una llaceria. Y nel asturionés de Llones y Zamora podemos decir que toi escuaxaringáu o que toi trillao. Mientres que en tierra de Miranda tenemos les formes estou mazadu o estou mieu muertu. Dime nos comentarios si tu tamién uses el verbu frayar o conoces otres espresiones y sígueme en SerAsturianu pa conocer más coses nuestres. Ai, duelme la reñera. Nun queden paisanos.